Pa mi ta un gran honor pa mi ta para aki na awe, pasobra fe dia 1988 ku mi a bini Boneiru, mi traha na Cultureel Centrum Bonaire, mi a haña un no solamente un brasa i e amor di e isla di tur e habitantenan aki na Boneiru, di e diferente barionan na Boneiru, di Rincon pa Nikiboko, Antriol, etc. Mi ta ta biba na playa, nos ta ta, mi tabata duna les na SGB, anto anochi nos ta ta, mi ta ta duna les na Jeugdhuis, nos ta ta tin un otro grupo tambe, pero mi ta ta duna les den tur e diferente buurtcentranan na Boneiru. Fe e tempu ei nos ta ta papia ku e studiantenan, e leerlingennan na SGB over di sklabitut. Hopi di nan ta ta bisa mi ku eindelijk nan no sa hopi. Nan sa algu si, pero nan no ta sa hopi. Anto mi a kuminsá un diálogo ku nan den klas, den lèsnan, pa nan skibi poesianan di nan mes, di nan roots, di nan pasado i di e futuro di e isla aki, anto kiko nan, kon nan ta mira e pais aki ta bai. E kos si tabata un sukses, nos a gosa, nos a hasi high tea, nos a traha komedia ku diferente dosentenan na e skol, anta awor aki 35 aña despues mi ta bek ku gemeente Amsterdam ku a puntra ami ku Peggy Brandon i un otro kwartiermaker señor David Brandwacht pa nos ta e kwartiermakersnan pa e Nationaal het Nationaal Slavernij Museum. Algo ku no solamente ta pa Hulanda, pasobra e museo ta bai bini na Amsterdam, pero tambe nos a nos a disidí, Peggy ku mi i e otro David, nos a bisa si e ta bira un museo nashonal, esei ke menti ku nos tin ku inkoperá tur e deseonan i tambe traha huntu ku e seis islanan di Antias. Antes Antias, awendia tur kos a kambia un tiki, Aruba i tambe Surnam, pasobra esei ta e bases di e e moshon ku a pasa den gemeenteraad na Amsterdam.